Diya foribó, cahe íba gorib ók, yá tuáñgor ók. Gorib óile yó hoóde hámaka diya foribó íbattún, tuáñgor ódde óile diya foribó. Te híbaye sóm goríyoré hotá híyanor giya goijjé, mozbut goijjé sóm goríyoré aró, hoóde wallá hoóde, ziyán niki gorib ókkole hoóde diya noforibó hoó, hoóde gorib ókkolóttun sódkaye fitor yián hoóde sóiyi noó hotá, hámaka diya foribó ítarattún en hoiyé. Alhamdulillah, tin nombor ziyán niki question accíl, yíanor answer óibo de, yáni tin nombor sualor juwab óibo de, zakatul fitir hoódde íba súñço dhoóñr, hala rañga, tuáñgor gorib forók nái, hár ek musolmanor dóti gile musolmanoror foroz. Ziyánor dolil Bukári Córif hádis nombor 1503 nombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabi Ibne Umar rodiyallahu anhuttu rowayat tañí boyan gorédde, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد. على العبد mani gulamor uore. Gulam hoilé Rosulor zomanat gulam, añárar zomanat mazé ailla mani nirocottú niroc gorib en hoódde. على العبد والحر, hurri mani azad, freedom, democracy decót mazé asé dilla manúic, azad manúic, yáni tuáñgorottú diya foribó en hoódde. والذكر, morotfuaindóttu diya foribó, والأنثى, maiyafuaindóttu, والصغير والكبير, súñço dhoóñr beggúnottú diya foribó, من المسلمين, kintu corot ki? Musolman. Musolmanor dóiti gile musolman hoódde íbattún súñço dhoóñr, hala rañga, gorib tuáñgor foittí ekkororé zakatul fitir foroz. Baáz baáz maincé bana en hoó, tuáñgor gúnottú diya foribó, goribottú diya noforibó. La wallah, yián golot. Musolman en hoilé foittí zonororé zakatul fitir foroz, foittí uggúa musolmanottú zakatul fitir diya foribó. Yahá tok ke zodi Te añárar huzurottún arekkán sual óilde de, Moulana sáb híbaye juab diyé de yíanor. Bái uggúaye sual goijjé de yíanor juab diyé de híbaye. Moulana sáb híbaye zibá Bangladecóttun juab diyé híbaye. Híbaye hoitó saádde, hoóde sodakaye fitor zibá asé, fitra zibá asé, ibá hoóde hár uggúa musolmanor uore hoóde wajib. Hár uggúa musolmanottún diya foribó, cahe íba gorib ók, yá tuáñgor ók. Gorib óile yó hoóde hámaka diya foribó íbattún, tuáñgor ódde óile diya foribó. Te híbaye sóm goríyoré hotá híyanor giya goijjé, mozbut goijjé sóm goríyoré aró, hoóde wallá hoóde, ziyán niki gorib ókkole hoóde diya noforibó hoó, hoóde gorib ókkolóttun sódkaye fitor yián hoóde sóiyi noó hotá, hámaka diya foribó ítarattún en hoiyé. Te íba, yíanor mazé íbaye háwala uggúa diyé Bukári Córifor, hoóde de, 1503 nombor hádis íbar háwala iyóto diyé. Uiyór mazé yó sódkaye fitor hoóñtte ada goríbo de, iyór mazé yó hádisor háwala íba diyé, iyór mazé yó hádis íbar háwala diyé. Te añí huzurottún sual gorídde, te ziyán niki Moulana sábe juab diyé, híyan ki sóiyi naki golot? Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Toi Moulana sábe ziyán mosala boyan goijjé, toi Moulana sábe uggúa hádis foijjé, hádis íba óilde, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Moulana sábe hádis íba foijjé, Buhárir háwala diyóre boyan goijjé. Abdullah bin Umar roziyallahu anhumar rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sodkaye fitirore foroz goijjé Romzanor mazé házur ek sá, héndilla jou óiye de óile ek sá. Ek sá jou yáto ek sá házur. Har harore foroz goijjé hoilé, alal abdi, gulamor uore, wal hurri, azador uore, waz zokori, morotfuaindor uore, wal unsa, maiyafuaindor uore, was sogiri, gurafuaindor uore, wal kobiri, dhoóñr maincór uore, minal muslimina, musolman óiye de óile. Yar mani kaferolla ki noóibo? Sodkaye fitir foroz noóibo, wajib noóibo. Toi Moulana sábe hádis íba boyan goijjé to. Te eçé gulam, azad, morot, maiya, cúñço, boro, só kisimor maincór zikir goijjé hádis íbar mazé. Toi Moulana sábe boyanor mazé aicto kisimor maincóre zikir goijjé, eçé tuangor ar gorib. Toi yián hoitó saidde, Moulana sábe hoódde, tuangorolla zendilla foroz, goribolla yó sodkaye fitir héndilla borabor foroz. Hotá yián añára yó hoóir, sodkaye fitir gulamottúno diya foribó, azadottúno diya foribó, morotfuaindóttúno diya foribó, maiyafuaindóttúno diya foribó, cúñçottúno diya foribó, borottúno diya foribó. Kintu gulamor ziín asé híin, azad zibá asé, íbar girós zibá asé, íbaye dibou. Cúñço nabalek fuain ziín asé híinor Sodkaye fitir íbar zibá murubbi, baf táile baf, ba zibá asé híbaye dibou. Yiánor mazé añára beggún ettefak. Yar baade añára óde óde tuangorottún diya foribó, hámaka híntu tuangorolla na foroz de. Yián hoi, to Moulana sábe fúañti fúañti goribottún diya foribó hoi. Halake Moulana sábe goribottún diya foribó hoiye, dolilor mazé hádis ibá pec goijjé. Halake hádis ibár mazé goribor honó zagar mazé nam nai. Onora hádis ibá Buhári kúli saile sógoi. Hádis ibá oinno zagar mazé aiccé, Abu Daudor mazé aiccé. Onora héçe kúli saile sógoi, hádis ibár mazé goribor toskara honíkka nai. To goribor toskara nai de hén ekkán zagar mazé goribottún diya foribó hoiyaré gathí diyar ekkán hotá hoi fare né? Añárar ulama ókkole aziya bout bosór lóti boyan gorí gorí aiyér de goribottún sodkaye fitir diya no foribó. Gorib mani ziín fukura asé, ziín masakin asé, hídarattú diya no foribó. Hotá yián añára yó hoi honnán. Uggúa manúic ebbe nesabor malek no óri, manúic ibá cúndor gorí fárot gorí soli farer. Añára yó hoi de ki, tuáñra yó sodkaye fitir hámaka ada goijjó hoi. To manúic ibá zibá fokir, zibá miskin, zibá ye beci duk gorí óre soler de híba sodkaye fitir hontú dibo? Híbare sodkaye fitir dibolla to nobiye to no hoó. Tuñí adde añí gaa fáçaiyóre hoilé óibo né ki? Hádis uggúa foijjí, hádis ibár mazé goribor honó toskara nai. To koumor muúntu hádisor mazé Allar nobiye boyan goijjé goribolla, e foroz hoiyaré dase añí koumoré boyan gorí di. To koumoré ki añí sóhi foigam dir naki golot foigam dir? Hádisor mazé goribor lofzó tuñí dekó. Añárar Ahnafor sóhi mosolok óilde, eçé zedún maincór toskara goijjé hín beggúnottún sodkaye fitir diya foribó. Gulam, azad, morot, maiya, cúñço, boro, beggúnottú diya foribó, musolman óiye de óile tuangorottún foribó. Iín beggún zodi tuangor óiye de óile, gulam tuangor óiye de óile, azad tuangor óiye de óile, morotfua tuangor óiye de óile, maiyafua tuangor óiye de óile, cúñço tuangor óiye de óile, gorib tuangor óiye, giya, dhoóñr zodi tuangor óiye de óile, iínottú diya foribó, gorib ódde óile diya no foribó. Mogor añára hotá yián hoi de ki, gorib óddur gorib, zibá nehayot gorib, híbattún sodkaye fitir diya no foribó. Uggúa manúic zakat foroz no, zakat foroz óiye de héddur mal íbattún nai, kintu manúic íba fárot gorí soli farer, beci nehayot gorib no, fárot gorí soli farer, cúndor gorí soli farer. Añára hoi de ki manúic íbattún sodkaye fitir donan manúic íballa yó behétor, bála, behétor, zoruri. Yián hoibo. Toi hé hísabe Moulana sábe ziyán goribottún hámaka diya foribó, ere hotá boyan goijjé, hotá yián sóhi no, hádisor mazé hotá yiánor toskara nai. Toi koume ki hádis zane né, am maincé ki hádis zane né? To am maincé buijjé de hádisor mazé lofzó ibá aiccé, wala hín buzíyore, ó mare goribottún hámaka diya foribó duniya hoiyaré. Ítara dase eto bosór foijjonto ítara to arekkán bodgumani yián foida ódde ki, añárar sorzomine Arkanor ulama ókkole añárar eto bosór foijjonto añárare sukor mazé fatti bañdai aiccé de né ki, en hoóra ítara. Ítara hádis hín no fane ki goribottú sodkaye fitir diya fore de hín. Ítara hén hoór, taráttu Arkanor boro boro kebare ulama ókkol, boro boro Arkanor dase bak ókkol zin guzori giyé goi, hítarar uore bodgumani foida ói zargoi. Ehónor zomanar kissú kissú gura gura, tifile moktob gura gura moulovi sáb ókkolor dase hotár zoriya. Hétolla hádisor mazé ziyán aiccé bilkul híyan boyan gorór. Hádisor mazé no aiyé de óile híyan kiyólla boyan goríbo asé? Añárar fukaha keram ókkole hádis ibáre ainné. Fukaha ókkole, imam ókkole zeddúr buijjé, añára ki hádis inore eddúr buzíyum né? Hádis ibáre Imam Abu Hanifaye zeddúr buijjé, eddúr añára buzíyum né? 1400 bosór baador zomanar maincé buzíyum né? Hítara hádis inottún uní mosala ókkol niyalaiye de. Hítara hoódde goribolla sodkaye fitir nai. Zedún fukaha ókkol, imam ókkol, boro boro kebare ulama ókkol, muhaddisin ókkol guzori giyé goi, tará hoódde gorib manúic, fukura masakinottún sodkaye fitir foroz no. Ta aziya 1400 bosór baade aiyóre zodi añára sodkaye fitir foroz hon hoódde, yián fura jumhur ulamar ekkán hélaf no óibo né? Allah taala añára beggúnore sóhi buzíyore amol goríbolla toufik anait foruk. Te hé hísabe añára e hotágan buzí faijjí de, alhamdulillah, huzuror zoriya. Ziyán niki Bangladecóttu moulovi sáb hoiyé, nihayot gorib zun asé, únottúno sodakatul fitor ibá ada gorá foribó hoiyóre ziyán hotá hoiyé, hotá yián sóhi no. Ar zibá ibáye hádisor hawala diyé, huzure yiáno añárar muúntun wazahat gorí diyé, sáf sutara gorí diyé. Gorib hoiyóre zibá lofzó íbaye estemal goijjé, ada gorá foribó ítarattún en hoiyóre, hádisor mazé endilla honó lofzó no aiyé. Yián añára huzure añára sáf gorí diyé, huzuror zoriya añára yiáno buzí faijjí. Hé hísabe añárar gorib gona zun asé, únottú perecan ówa no foribó, zun nihayot gorib asé únottú. Tóile hé hísabe añára ódede e mutabek amol goríyum. Ziyán niki añárar silsila yar age lóti jari asé, ódede hé yían uore añára beggúne amol goríyum.